Hello guys, hani hai jotono kwtal vlog lamsogo. Hwnkhe tini hwnkhe chini ro meheman kwtal khoroknwi phai sokphaijak, Pi bai Moi. Hwnkhe norok to o vlog nainani seleng sukana daily no Dukmali bazar thangmani, daily no hati khaimani. Hwnkhe tei kunu content kwrwi hwnkhe ba tei se baras tongjakma ba. Bahai khe content mana bahai je ba na. Hwnkhe beraina bo time kwrwi. College thango. Oboni phaikhe hwnkhe no mamwi ma songo. Mane khe o content no content wngnai bwle he diba, hwnkhe tabuk hwnkhe ang borok bai malai rinai. Borok tam khlai tong. Guys, ang tabuk thangwi tongo hai ani juta khai. O ani juta sap kai thangsa. Ih, prana hakai ri ru. Nani je borok ta khai jonglai. Hai diba, o bini vlog no subscribe khlai di po. Kwtal khobla. Kwtal khobla. Oi, mwkhang phursuka. Bodang thangya man. Biri kana ba asno basi wo. Ye, nahare, ang bono sud dohok bihan kasa. Ye, ang sud dohok mase. Hello guys, ang tam nang kola. Oh, iko, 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 iko. Ang college haima se ngali ri kiri te ang bo ri ma sumnai bole. Ang se borok sumnai sumnai se mang sitra sumnai. Kon sitra. Kon naga sitra ta mata ki ri sitra ta. Nai thuka ang bo. Ba, te bas kon hakre stal kai bo. A bin de like ke sak blang hai bage. Kisa mwkhang rok sitra kau ta. Bo like kuphur ta chao. 150 bwle, 100 taka thangman bwle. 100 taka thangman. 100 taka sa light kuphur, hwnkhe chwng tabuk hwnkhe Dukmali thalai nai, ani juta borok twi haile, oi nang bukhuk suja nang sabla ha. Guys, ang thala bagwi ready wngkha do. Ang pura ticket mas nang khayo, hila ma jaga. Borok kok bangwi mase jak nang laijak. Tabuk sajwk ma me hwnna hala. Sajwk ya phu. Ai, nung ba twi ning yan sabla sa. Tam. Hingke guys, tabuk kaisa piri mokol bari phuri ya hanai. Yang hailai kya. Dui tala saka o hati khlai ko swkang. Pini mokol bari swkang. Legira kubun hari ma tighting jak di. Oro norok ko di na chukap se kaisa. Oro sela ha. Oro sela ha. Sabo. Kaham pijak di. Best of luck. Hingke guys, tabuk hai khe pini mokol bori phui tongkha. Obo tamjani powder kwran se ri rwna. Hingke yango tei khoroknwi rok tamung tonglai hingke lachijak tei phubo khai. Hingke guys, iko pini mokol bori phuijak bai khe tabuk hingke chwng hatingna thanglai sinai. Hey, WhatsApp group. Abo ma hai mamang soling laijak. Bwrwi thalang se. Hari yang di nai lai nai. Ni pani bini. Pai pha nai lai nai. Chwng tabuk ko ni dukano hai laijak. Nai nai lai na ta suit nai suit. Iko ma hai potolong. Mane ang nai khado. Ang se borok ri ha ko bo. Mane ma hai. Chwng ta bag nai tong lai bag. Sa la ha. Bwswk sama dara. 80 taka. Bag bale, tu kono bag bale kisa. Tei onyo kwrwi ja. Thik ang colour kwrwi ja. Ayo ama thik. Abo. Ke? Atap sara kisa. Is dara. Kabar nang jage tu ja. Nang nang dong ta. Hajiba. Tei tong lo le janan da. Ko phunuk de. Ko teka da. Abo rong tiki muna itu ko. Kinto khuluk de. Kemne khulta hai, emne khulta hai. Ang khanya ringo. Hinkhe guys, tabuk thaichuk pailai nai tongo, amrokoli pho thaichuk ni mung hinkhe. Hinkhe abono sibono antirok chai bo nai khongkhe ba kwthwng basiwi paitlang thangsinai hinwi oro basilai tonglaio chwng. Finally, ta khe nogo pai sokpaikha, tam tam paikha hinkhe phunukgano. Tamo? Hinkhe guys, finally nogo sokpaikha tabuk hinkhe tam tam paikha phunukgano. Amsuk to manwi joto mangso rok mandili sai mano ba rang puisa to nang bwle hinkhe je man mano bono chana muchung paikha hinkhe ang bo. Hey guys, iko ang tam paikha bo hinkhe. Mikhun, mikhun se paikha hai se obono gudok chanai mosdeng chanai sai maya ko. Hinkhe omo hinkhe ye he akran. Obo hinkhe 20 taka twi haimani akran. Hinkhe guys, tei kaisa hinkhe ko thaichuk aro phal tongo do, hinkhe thaichuk twi haikhe 20 taka ni pasta mano omo. Hinkhe thaisa 5 taka wngwi obo san dwng le tekta hinkhe. Khoksa khoksa wngkha ta. Masa masa kwlaio tai mane, sara 6 taka, 650 taka kalaio kaisa omo. Mane 5 taka de ba hwnkhe 20 taka hwnkhe. Free ya bole. Nangko bisik bisik. Bisi, mane teksa se bisi omo hai khe tabuk hwnkhe ang. O jaga o akran o hi khuluk rila iko bo phai sokpaijak vlogger tei kaisa vlogger kwtal. Nahar yang khai ring light rok thepajak mar khai. Hwnkhe bon tabuk ang akran daranai hi dari pi. Ang vlog no bwkha subscribe khlai baidi. Bono subscribe khlai baidi po. Hwnkhe nahar iko bo akran dai mani. Ang talugui se paio talugui. Athuk koran bai. Hi or te or tongo pi iko busu te kaisa. Dote hige than. Hi abono. Yes. Ano kam khairo bino haimani guys. Tama? Ano kam khairo borok. Tam khairiya tong sa nwng ani pi ade ba. Pi mane aman soman. Hwnkhe khlai rijak nai cha. Kam khairo. Ni korte kisa tong sio hai phano. Tong ko. Sai man ko hera. Obo 25 taka maru. Hwnkhe dam dang ha kwlai jang kha tola comment khai sari. Oboni dam hwnkhe 25 taka, 30 taka san tong mane 25 taka risuan hin sawi 25 taka mangwi hai khe. Bono. Kwnwi kwnwi vlog khlai laijak na hari. Vlog chwng bazar ni phai sokpai kha mai ro. Tamo rok saja na siro ba no. Ang saji be blasa. Ba bazar sokpai jero. Kam khai siro bin ra. Phen dong da. Akran rok dan kha. Duti phen akran rok dan. Ni yang korjak. Bino kota paiman dab leng kha 25 si. Guys, ang tini tamjani hotat se khlai lumkha, hwnkhe yang monya se mui rok nai thon su. Nari. Tamne ang college thangna do, aphuru no ang kisa kisa lumui tongkha do, wngkha ta pura bari suka. Hotat cha khlai mumung khana gede. Hwnkhe tamo ho mai rok khulbai khe ba thang sirai, obo se i mui pati. Mui pati do tei gede. नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। चलो। Amo dangerous. Guys, family member rok tam song kang kei go muya bai ka mo. Bor sim nala janja ja naisa o. An nai siriya na hala. Mar khe mui de suka na hala no. Hwnkhe tini muya andru bai mai se tongo. Ko thoka thoka de pi. Ang tam kai na. Ni bo mui samani. Ta na sang kai. Mui suri ki ma. Do mui samani kai. Na na mar khajuk bai khai. Borok khorok nanya. Mui thagera huno lang burung burung nao. Ko kiri baha bin mai nang ko. Thank you guys, tabuk khe mairok chabai khengkha ba. Thusinai lumui tongkha ang luma barijak. Hingke ba tabuk khe thusinai pi hingke ang bai thuna bagwi haikhe. Oro pura bothrai do nungmani de tabuk bis boron hima se kheno omo. Asal mwkhang rok kunu bothrai se kwrwi. Halat onek no sitra wngjak tang hingke lumo hima bo kisani kok ya hamswkhe pura thajing okhlaijak sukha kwpati kwpati tongkha. Hor rogo phano chance kwrwi kwpai phano mano. Hai kwpakhe video khlaidi do. Aw. Ha? Bono. Oh, hi use khlaijak liya balo khaplo. Guys, luma bari mani marung suka. Ha? Are ama phaisok bikya ang lumo hwnwi khnawi. Ha bra, ta thom ba thom. Sai tongnai khe borok kok. Acha, ta sitrang tongo sa kha te belai sitra lumjak khayo ha marjak. Inda hanya amiya. Ta bo thang bo hai nai thana sia. Asuk de. Gaya rok asuk da ora asuk de. Iko la phen kiri tiba. Bo phone kok sana ba. Tini ang tong suka ani ama hamya bagwi ko mui songna bagwi ready khlai tongo. Omo hwnkhe elenchai tei tamsomo piyaj helebwi tongo, piyaj bo chikon chikon bwla haini bagwi. Nwng tini bahai ma tongo sagri? Onek khusi. Bahai khe? Basi malaimani.